a-t-il que Sa Majesté se rétablisse? Il a renvoyé ses médecins, madame. C'est un apprenti courtisan, mon bon seigneur. Conseillez-le. Il peut s'attendre au meilleur conseil s'il montre de l'amour. Le ciel le bénisse. Adieu, Bertram. Le meilleur souhait que peut forger votre pensée, qu'il soit vos serviteurs. Consolez ma mère, votre maîtresse, et veillez bien sur elle. Au revoir, jolie dame. Vous devez soutenir la réputation de votre père. Ah, s'il n'y avait que cela, ce n'est pas à mon père que je pense. Il n'y a plus de vie, plus rien si Bertram n'est plus là. Il m'était doux de le voir à toute heure, de m'asseoir devant lui et de pouvoir graver le bel arc de ses sourcils, son œil fier et ses cheveux bouclés sur la table de mon cœur. Dieu vous garde, belle reine. Vous de même, monarque. Êtes-vous en méditation sur la virginité? Mais c'est qu'il donne l'assaut, et notre virginité, toute vaillante qu'elle soit, dans la défense est pourtant faible. Révélez-nous les moyens militaires de la résistance. Il n'y en a pas. L'homme mettra siège devant vous, posera des mines par en dessous et finira par vous faire sauter. Dieu protège notre pauvre virginité des mineurs et des artificiers. C'est l'homme Y qui a-t-il va servir de modèle à notre jeunesse. Son souvenir, sire, est plus riche dans votre pensée qu'il ne l'est sur sa tombe. Que ne suis-je avec lui? Il me disait toujours que ma vie s'arrête quand ma flamme manquera de lui. Vous n'êtes pas sans savoir, madame, que je suis un pauvre homme. Bien, monsieur. Non, ce n'est pas bien que je sois pauvre, même si beaucoup de riches sont damnés. Mais si je pouvais avoir la permission de votre grâce pour convoler, la femme Isabelle et moi ferions la chose comme nous pourrions. Et nous pourrions croiser nos cornes comme tous les cerfs du troupeau. J'étais plus proche d'elle qu'elle ne l'eût souhaité, je pense. Elle était seule et séparée à elle-même. Elle aime votre fils. Vous ne m'avez jamais écouté tous les gémissements d'une mère, mais j'ai pour vous la tendresse d'une mère. Grand Dieu, jeune fille, de nouveau pâle. Maintenant je vois le mystère de votre solitude. Maintenant ce n'est que trop clair. Vous aimez mon fils. Dis-moi la vérité, mais dis-la moi vraiment. Nos cœurs recueillent vos avis. Adieu. Oh mon cher Seigneur, dire que vous restez derrière nous. Ce n'est pas de sa faute à ce gaillard. Ah, cette bière est merveilleuse. Oh, admirable. Je les connais bien, ces bières-là. Oh, et moi, je reste ici de force. On me harcèle. Trop jeune et c'est trop tôt. Dans le camp des Stépis, un certain capitaine Spurio, qui porte un emblème de guerre, ici, sur la joue gauche. C'est mon épée qui fit cette entaille. Quand vous le verrez, dites-lui que je vis et notez bien ce qu'il dira de moi. Sans faute, noble capitaine. Sur ce, adieu. Je viens de voir une jolie doctoresse qui pourra insuffler la vie à une pierre, vous faire mancer la tarentelle avec feu et entrain. Avant que par deux fois les coursiers du soleil aient mené leur char étincelant sur l'anneau du jour, l'infirmité en vous s'arrachera de ce qui est sain. La santé vivra libre et la maladie sera prête à mourir. Gentil médecin, j'essaierai ton remède. Il te vaudra la mort si je viens à mourir. Alors, de votre main royale, vous me donnerez pour époux celui de vos sujets que je désignerai. Les fesses dodues, les fesses charnues, les fesses pointues, toutes les sortes de fesses. Est-ce que votre réponse colle à toutes les questions? S'il vous plaît, monsieur, êtes-vous courtisan? Seigneur Dieu, monsieur! Et voilà, comme je m'en tire, sans question d'affilée, encore et encore. Monsieur, je suis un ami pauvre qui vous aide. Seigneur Dieu, monsieur! Allez-y, ne m'épargnez pas. Monsieur, je suppose que vous ne pouvez avaler cette nourriture vulgaire. Oh, Seigneur Dieu, monsieur! Poussez, poussez, n'ayez pas peur. Dernièrement, on vous a fouetté, monsieur, à ce que je crois. Oh, Seigneur Dieu, monsieur, ne m'épargnez pas! Criez-vous, oh Seigneur Dieu, monsieur, ne m'épargnez pas quand on vous fouette. Ah, c'est le prodige le plus extraordinaire qui est surgi ces derniers temps. Être abandonné par les hommes de l'art, C'est ce que je dis. par des gens instruits et diplômés, Absolument, c'est ce que je dis. qui le donnaient pour incurable. Tout à fait. Venir devant moi les seigneurs de la cour. Belle jeune fille, promène ton regard, exprime librement ta préférence. Tu as le pouvoir de choisir. Et eux ne peuvent refuser. Je n'ose dire, je vous prends, mais je me livre, moi et mon dévouement, pour toute ma vie,
Eh bien, jeune Bertram, prends-la, elle est ta femme. Ma femme, mon suzerain. Je supplie par Altesse qu'elle me permette, pour cette affaire, de me rapporter à mes yeux. Ne sais-tu pas, Bertram, ce qu'elle a fait pour moi? Si, mais je ne crois pas savoir pourquoi je devrais l'épouser. Ici, gamin orgueilleux et méprisant, soumets-toi, obéis. Parle, ta réponse. Pardon, mon gracieux seigneur. Je découvre en elle la préférée du roi. Elle en devient aussi noble que si elle l'était de naissance. Prends sa main et dis-lui qu'elle est tienne. Donc un homme du comte. Oh, vous êtes trop vieux. Que cela vous suffise, vous êtes trop vieux. Je veux te dire, moi, Marot, que je suis un homme, un vrai. Titre que l'âge ne te donnera jamais. Ou ce que j'oserais tellement faire, je n'ose pas le faire. Ne te plonge pas trop loin dans la colère. Ton vrai maître est le diable. Pourquoi portes-tu des jarretières à tes bras? Tes manches sont-elles des culottes? Tu devrais mieux faire de mettre tes fesses à la place de ton nez. Seuls les étrangers et les amis se séparent sans un baiser. Je vous en prie, assez tardé. En route! Voyez sa lettre, madame. C'est mon certificat pour partir mendier. Tant que j'aurai une épouse, je n'ai plus rien sur mes terres. C'est cruel. Non, reviens chez toi, Bertram. Je partirai, puisque c'est ma présence ici qui te retient là-bas. Que la rumeur annonce ma fuite et vienne consoler ton oreille. Viens, nuit. Jour disparaît. Dans le noir, pauvre voleuse, je me déroberai. À propos, Diana, prenez garde à ce comte Bertram. L'honneur d'une vierge est son seul désir. Il y a ici un gentilhomme qui sert le comte et qui tient sur elle des propos méprisants. Comparée au glorieux comte lui-même, elle est trop peu de choses pour que l'on colporte son nom. Hélas, la pauvre dame, c'est un dur esclavage de devenir l'épouse d'un seigneur qui vous hait. Ma fille que voici pourrait lui jouer un vilain tour si elle le voulait. Comment? Voilà la crapule qui l'emmène dans les mauvais lieux. Allez vous faire pendre et votre révérence avec, entre mes terres. Pensez-vous que je me trouve à ce point sur son compte? Croyez-moi, c'est un froussard de premier ordre, un menteur sans fin ni limite. Je crains qu'il ne vous lâche en plein danger. Si je savais comment l'éprouver. Il ne reconnaîtra pas ta voix, non, je le garantis. Tu dois nous prendre pour une bande d'étrangers au service de l'ennemi. Cachons-nous. Pense passer 2 heures à dormir, rentrer ensuite en jurant les mensonges qui nous rapportent. Reclame, vous sous. Cargo, cargo, cargo. Cargo, cargo, viens d'un par corbeau. Cargo! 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 Rançon, rançon, s'il vous plaît, ne me bandez pas les yeux. Je te comprends et je connais ta langue. Contrabando! Caribunto! Monsieur, fais tes prières, car 10 poignards sont sur ta poitrine. Ah, si je mens, que je sois damné. Accordo, Linta. Viens, on t'accorde un sursis. On m'a dit que votre nom était Fantibelle. Non, bon seigneur, Diana. C'est un nom de déesse, et vous le méritez. Prends ma bague. Ma maison, mon honneur et ma vie sont à toi. Quand minuit viendra, cognez à la fenêtre de ma chambre. Mais je vous impose que quand vous aurez conquis mon lit encore vierge, de ne rester qu'1 heure et de ne pas me dire un mot. Ici, il a perverti une jeune demoiselle. Il l'a dépouillée de son honneur, lui a donné la bague de ses ancêtres, et dans ce marché impudique, il se croit le gagnant. Donc il ne sera pas des nôtres ce soir. Pas avant minuit, car il n'a droit qu'à une ration d'1 heure. Je voudrais tant qu'il assiste à la dissection de son compagnon. Porte-le, Tartaros. Il ordonne la torture. Que direz-vous pour l'éviter? Je confesserai tout ce que je sais. Bosco Chimurco! Bolipindo, Chimurco. Le général ordonne de répondre aux questions que je vais vous poser. Interrogez-le sur mon caractère et mon crédit auprès du duc. Connaissez-vous le capitaine du Maine? Oh, je le connais. Il est apprenti chiffonnier dans la capitale. Il en a été chassé pour avoir fait un enfant à la pupille d'un homme d'armes, sourde et muette, qui ne pouvait pas lui dire non. Je vous en prie. Et je donne de mon petit bâton à sa femme pour lui rendre service. J'en suis témoin, tu es à la fois une crapule et un pitre. À votre service. Non, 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 pas question. Je rougis aujourd'hui de le dire, il m'a conquise. À ce jour, le comte Bertram est veuf.
Il me doit sa promesse, et je le poursuis dans son pays pour obtenir justice. Accordez-la moi, ô roi, sinon c'est le triomphe d'un séducteur et la ruine d'une pauvre fille. Venez ici, comte. Connaissez-vous ces femmes? Je ne peux ni ne peux nier que je les connais. De quoi m'accuse-t-elle? Pourquoi regardez-vous votre épouse comme une étrangère? Elle ne m'est rien, monseigneur. Pourquoi donc l'accuses-tu? Parce qu'il est coupable et non coupable. Il sait que je ne suis plus vierge, et il le jurera. Je peux jurer que je suis vierge, et il ne le sait pas. Il a souillé mon lit, et en même temps, il a fait un enfant à sa femme. Et rappelez-vous votre lettre. Elle disait, quand de mon doigt vous obtiendrez cette bague, et que vous serez enceinte de moi, voilà qui est fait. Voulez-vous être à moi maintenant que vous êtes doublement gagné? Si elle peut, monseigneur, m'expliquer cela clairement, je l'aimerai chèrement, pour toujours. Et le roi devient mendiant quand la pièce est jouée. Tout aura bien fini si nous avons gagné vos applaudissements. Maintenant, c'est à vous d'être acteurs et à nous d'écouter. Amis, prêtez vos mains et recevez nos cœurs.